ورسوله محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه وزوجه وذريته وآل بيته ثم على روحه سيدنا محمد محمد بن عيسى وسيدنا أعظم أفلاك كتاب محمد بن علي وآله وأصولهم وفروعهم. نوينا نقرأ سورة اللطيف كما نوى أسلافنا الصالحون وكما نوى سيد والد مربي أرواحنا وجسدنا توفيق بن عبد القادر بن حسين سقاف كما نوى سيد الوالد مربي أرواحنا وجسدنا الحبيب صالح بن عمار بن جنبان وإلى أرواح والدنا والدكم وأمواتنا وأمواتكم وأموات المسلمين أجمعين أن الله يغفر لهم ويرحمهم ويفارج ذنوب المسلمين ويرحمهم ويشفي مرضاهم ويجمع شملهم على الهدى ويؤلف ذات بينهم ويعلي عليهم ديارهم ويصرف عنهم شرارهم ويكفينا وإياهم شر الفتن والمحن والمؤذي والمعتدين من قريب أو بعيد ويهدي أسعارهم ويزي أبطارهم ويجيب السائل منا ومنكم سوء الأمر بالله ورسوله ويفتح علينا فتوى العارفين ويفتح علينا فتوى العارفين ويفتح علينا فتوى العارفين ويختمنا بالحسنى وورد عنا في خير ولطف وعافية. وإلى حضرة النبي محمد صلى الله عليه وسلم الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس مالك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس مالك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس مالك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. ربي أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك ربي أن يحضرون. ربي أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك ربي أن يحضرون. ربي أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك ربي أن يحضرون. أفحسبتم أنما خلقناكم عبثا وأنكم إلينا لا ترجعون. فتعالى الله الملك الحق لا إله إلا هو رب العرش الكريم. ومن يدعو مع الله إلها آخر لا برهان له به فإنما حسابه عند ربه إنه لا يفلح الكافرون. وقل ربي اغفر لي وارحمني وأنت خير الراحمين. فسبحان الله حين تمسون وحين تسجدون وله الحمد في السماوات والأرض وآشيا وحين تدحرون. يخرج الحي من الميت ويخرج الميت من الحي ويحيي الأرض بعد موتها وما ذلك تخرجون. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون. والله الذي لا إله إلا هو عالم الغيب والشهادة
والشهادة هو الرحمن الرحيم والله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن عزيز جبار متكبر سبحان الله عما يشركون والله الخالق البارئ المصور له الأسماء الحسنى يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم سلام على نوح في العالمين إنا كذلك نهدي المحسنين إنه من عبادنا المؤمنين أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم اللهم إني أثبت منك في نعمة وعافية وستر فأتمن نعمتك علي وعافيتك وسترك في الدنيا والآخرة اللهم إني أثبت منك في نعمة وعافية وستر فأتمن نعمتك علي وعافيتك وسترك في الدنيا والآخرة اللهم إني أثبت منك في نعمة وعافية وستر فأتمن نعمتك علي وعافيتك وسترك في الدنيا والآخرة اللهم إني أثبت أشهدك وأشهد حملة عرشك وملائكتك وجميع خلقك أنك أنت الله لا إله إلا أنت وحده لا شريك لك وأن سيدنا محمدا عبدك ورسولك اللهم إني أثبت أشهدك وأشهد حملة عرشك وملائكتك وجميع خلقك أنك أنت الله لا إله إلا أنت وحده لا شريك لك وأن سيدنا محمدا عبدك ورسولك اللهم إني أثبت أشهدك وأشهد حملة عرشك وملائكتك وجميع خلقك أنك أنت الله لا إله إلا أنت وحده لا شريك لك وأن سيدنا محمدا عبدك ورسولك اللهم إني أثبت أشهدك وأشهد حملة عرشك وملائكتك وجميع خلقك أنك أنت الله لا إله إلا أنت وحده لا شريك لك وأن سيدنا محمدا عبدك ورسولك الحمد لله رب العالمين حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيدا الحمد لله رب العالمين حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيدا الحمد لله رب العالمين حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيدا آمنت بالله العظيم وكفرت بالجبت والطاغوت واستمسكت بالعروة الوثقى لا انفصام لها والله السميع العليم آمنت بالله العظيم وكفرت بالجبت والطاغوت واستمسكت بالعروة الوثقى لا انفصام لها والله السميع العليم آمنت بالله العظيم وكفرت بالجبت والطاغوت واستمسكت بالعروة الوثقى لا انفصام لها والله السميع العليم رضيت بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد صلى الله عليه وآله وسلم نبيا ورسولا رضيت بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد صلى الله عليه وآله وسلم نبيا ورسولا رضيت بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد صلى الله عليه وآله وسلم نبيا ورسولا حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم اللهم صل على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم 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 اللهم صل على سيدنا محمد وآله وصحبه
وصحبه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم. اللهم إني أسألك من فجاءة الخير وأعوذ بك من فجاءة الشر. اللهم أنت ربي لا إله إلا أنت خلقتني وأنا عبدك وأنا على عهدك ووعدك ما استطعت. أعوذ بك من شر ما صنعت. أبو لك بنعمتك علي وأبو بذنبي فاغفر لي فإنه لا يغفر الذنوب إلا أنت. اللهم أنت ربي لا إله إلا أنت عليك توكلت وأنت رب العرش العظيم. ما شاء الله كان وما لم يشاء لم يكن ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. أعلم أن الله على كل شيء قدير وأن الله قد أحاط بكل شيء علما. اللهم إني أعوذ بك من شر نفسي ومن شر كل دابة أنت آخذ بناصيتها إن ربي على صراط مستقيم. يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث ومن عذابك أستجير. أصلح لساني كله ولا تكلني إلى نفسي ولا إلى أحد من خلقك طرفة عين. اللهم إني أعوذ بك من الحمل والحزن وأعوذ بك من العجز والكسل وأعوذ بك من الجبن والبخل وأعوذ بك من غلبة الدين وقهر الرجال. اللهم إني أسألك العافية في الدنيا والآخرة. اللهم إني أسألك العفو والعافية والمعافاة الدائمة في الدين والدنيا وأهلي ومالي. اللهم استر عوراتي وآمن روعاتي. اللهم فني من بين يدي ومن خلفي وعن يميني وعن شمالي ومن فوقي وأعوذ بعظمتك أن أغتال من تحتي. اللهم أنت خلقتني وأنت تهديني وأنت تدعمني وأنت تسكيني وأنت تميتني وأنت تهيني وأنت على كل شيء قدير. أصبحنا على فطرة الإسلام وعلى كلمة الإخلاص وعلى دين نبينا محمد صلى الله عليه وآله وسلم وعلى ملة أبينا إبراهيم حنيفا مسلما وما كان من المشركين. اللهم بك أصبحنا وبك أمسينا وبك نحيا وبك نموت وعليك نتوكل وعليك النشور. أصبحنا وأصبح الملك والحمد لله رب العالمين. اللهم إني أسألك خير هذا اليوم فتحه ونصره ونوره وبركته وهداه. اللهم إني أسألك خير هذا اليوم وخير ما فيه وخير ما قبله وخير ما بعده وأعوذ بك من شر هذا اليوم وشر ما قبله وشر ما بعده. اللهم ما أسبح بي من نعمة أو بهاد من خلقك فمنك وحده لا شريك لك فلك الحمد ولك الشكر على ذلك. سبحان الله وبحمده عدد خلقه ورضا نفسه وزنة عرشه ومداد كلماته. سبحان الله وبحمده عدد خلقه ورضا نفسه وزنة عرشه ومداد كلماته. سبحان الله وبحمده عدد خلقه ورضا نفسه وزنة عرشه ومداد كلماته. سبحان الله العظيم وبحمده عدد خلقه ورضا نفسه وزنة عرشه ومداد كلماته. سبحان الله العظيم وبحمده عدد خلقه ورضا نفسه وزنة عرشه ومداد كلماته. سبحان الله وبحمده عدد خلقه ورضا نفسه وزنة عرشه ومداد كلماته. سبحان الله عدد ما خلق في السماء. سبحان الله عدد ما خلق في الأرض. سبحان الله عدد ما بين ذلك. سبحان الله عدد ما هو خالق. الحمد لله عدد ما خلق في السماء. الحمد لله عدد ما خلق في الأرض. الحمد لله عدد ما بين ذلك. الحمد لله عدد ما هو خالق. لا إله إلا الله عدد ما خلق في السماء. لا إله إلا الله عدد ما خلق في الأرض. لا إله إلا الله عدد ما بين ذلك. لا إله إلا الله عدد ما هو خالق. الله أكبر عدد ما خلق في السماء. الله أكبر عدد ما خلق في الأرض. الله أكبر عدد ما بين ذلك. الله أكبر عدد ما هو خالق. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم عدد ما خلق في السماء. لا حول ولا قوة إلا بالله
العلي العظيم عدد ما خلق في الأرض لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم عدد ما بين ذلك لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم عدد ما هو خالق لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير عدد كل ذرة ألف مرة لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير عدد كل ذرة ألف مرة لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير عدد كل ذرة ألف مرة اللهم صل وسلم على سيدنا محمد مفتاح باب رحمة الله عدد ما في علم الله صلاة وسلاما دائمين بدوام ملك الله وعلى آله وصحبه عدد كل ذرة ألف مرة اللهم صل وسلم على سيدنا محمد مفتاح باب رحمة الله عدد ما في علم الله صلاة وسلاما دائمين بدوام ملك الله وعلى آله وصحبه عدد كل ذرة ألف مرة اللهم صل وسلم على سيدنا محمد مفتاح باب رحمة الله عدد ما في علم الله صلاة وسلاما دائمين وعلى آله وصحبه عدد كل ذرة ألف مرة في كل لحظة أبدا عدد خلقه ورضا نفسه وزنة عرشه ومداد كلماته بسم الله ما شاء الله لا يسوق الخير إلى الله بسم الله ما شاء الله لا يشرك السوء إلى الله بسم الله ما شاء الله ما كان من نعمة فمن الله بسم الله ما شاء الله لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم بسم الله ما شاء الله لا يسوق الخير إلى الله بسم الله ما شاء الله لا يصرف السوء إلى الله بسم الله ما شاء الله ما كان من نعمة فمن الله بسم الله ما شاء الله لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم بسم الله ما شاء الله لا يسوق الخير إلى الله بسم الله ما شاء الله لا يصرف السوء إلى الله بسم الله ما شاء الله ما كان من نعمة فمن الله بسم الله ما شاء الله لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم في كل لحظة أبدا عدد خلقه ورضا نفسه وزنة عرشه ومداد كلماته وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على سيدنا محمد صلاة تقرب يدنهم وتسمع بها القلوب وتنضج بها الأصول وتلين بها الأصول وعلى آله وصحبه ومن إليه منصور اللهم على سيدنا محمد صلاة تقرب يدنهم وتصلح بها القلوب وتنضج بها الأصول وتلين بها الأصول وعلى آله وصحبه ومن إليه منصور اللهم صل على سيدنا محمد صلاة تقرب يدنهم وتصلح بها القلوب وتنضج بها الأصول وتلين بها الأصول وعلى آله وصحبه ومن إليه منصور اللهم صل على سيدنا محمد صلاة تقرب يدنهم وتصلح بها القلوب وتنضج بها الأصول وتلين بها الأصول وعلى آله وصحبه ومن إليه منصور اللهم صل على سيدنا محمد صلاة تقرب يدنهم وتصلح بها القلوب وتنضج بها الأصول وتلين بها الأصول وعلى آله وصحبه ومن إليه منصور في كل نقطة أبدا عدد خلقه اللهم صل وسلم على سيدنا محمد كامل الأباء والأمهات اللهم صل وسلم على سيدنا محمد كامل الأباء والأمهات اللهم صل وسلم على سيدنا محمد كامل الأباء والأمهات اللهم صل وسلم على سيدنا محمد كامل الأباء والأمهات اللهم صل وسلم على سيدنا محمد كامل الأباء والأمهات اللهم صل وسلم على سيدنا محمد كامل الأباء والأمهات اللهم صل وسلم على سيدنا محمد كامل الأباء والأمهات اللهم صل وسلم على سيدنا محمد كامل الأباء والأمهات اللهم
صل وسلم على سيدنا محمد الكريم الأبان والأمهات اللهم صل وسلم على سيدنا محمد الكريم الآباء والأمهات في كل لحظة أبدا اللهم صل وسلم على سيدنا محمد كمر الوجود في هذا اليوم وفي كل يوم وفي يوم الموت سلام دار في الدنيا والآخرة اللهم صل وسلم على سيدنا محمد كمر الوجود في هذا اليوم وفي كل يوم وفي يوم الموت سلام دار في الدنيا والآخرة على اللهم صل وسلم على سيدنا محمد كمر الوجود في هذا اليوم وفي كل يوم وفي يوم الموت سلام دار في الدنيا والآخرة على اللهم صل وسلم على سيدنا محمد كمر الوجود في هذا اليوم وفي كل يوم وفي يوم الموت سلام دار في الدنيا والآخرة على اللهم صل وسلم على سيدنا محمد كمر الوجود في هذا اليوم وفي كل يوم وفي يوم الموت سلام دار في الدنيا اللهم صل وسلم على سيدنا محمد كمر الوجود في هذا اليوم وفي كل يوم وفي يوم الموت سلام دار في الدنيا والآخرة على اللهم صل اللهم صل وسلم على سيدنا محمد كمر الوجود في هذا اليوم وفي كل يوم وفي يوم الموت سلام دار في الدنيا والآخرة على اللهم صل وسلم بكل نقطة أبدا مولاي صل وسلم دائما أبدا على الحبيب خير الخلق كلهم مولاي صل وسلم دائما أبدا على الحبيب خير الخلق كلهم فلا ترم بالمعاصي كثرة شهدها إن الطعام يقوي شهوة الناجم مولاي صل وسلم دائما أبدا على الحبيب خير الخلق كلهم وراودته الجبال شم من عذب النفسه فرأي يا شممي مولاي صل وسلم دائما أبدا على الحبيب خير الخلق كلهم أكرم بخلق النبي زانه الخلق بالحسن مشتمل بالبشر متسم مولاي صل وسلم دائما أبدا على الحبيب خير الخلق كلهم يا رب بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ومضى يا واسع الكرم يا رب بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ومضى يا واسع الكرم بعد ما أخبر الأقوام كانهم بأن دينهم الموجه لم يكن يا رب بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم وقاية الله أغنت عن مضاعفة من الضروح وآثار من العظم يا رب بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم لم تقترن بزمان وهي تخبرنا
amil ma'adi wa an adi wa an i'rami ya Rabb bil Mustafa balligh maqasidana wa fir lana ma madha ya wasi'al karami ala hadini ya wala kulli nadin sallallahu ala hadratin nabiyina wa habibina syafiina rasulullah Muhammad ibn Abdullah sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa sahbihi wa dhurriyyati wa ali baiti wa sahbihi wa jami'i ikhwani min al-anbiya'i wal mursalin insyaallah salihin wal ulama al-'amilin wal malaikatil muqarrabin wa khussan al-libadul kitab سيد النبي الإمام أبو حامد محمد بن محمد الغزالي نفعنا علينا من بركاته مع الفاتحة أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين والأوصى بأمي الله وليد النبي علي بن عبد الله البر شفاء الدين علي بن أبي أسكاب وصول مسلم وفرق لهم وظالمين بينهما دماء وأمات المسلمين وشر الفاتحة أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم آمين. Kalau ngaji jangan tidur, yang siapa dengarkan omongannya Habib. Bismillahirrahmanirrahim. Nawaitu ta'alluma wa ta'lima wa tadhakkura wa tadhkira wan naf'a wal intifa'a wal ifada wal istifada wal hadha ala tamassuki bi kitabillah wa sunnati rasulih sallallahu alaihi wasallam wa du'a ilal huda wa dallat alal khair wa bigha'a wajhillah wa mardatihi wa qurbihi wa sawabihi subhanahu wa ta'ala. Bismillahirrahmanirrahim. Nomor berapa? 40. 3 yang dibaca bawa sendiri. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Sayyidina Muhammad ibn Abdullah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala wa la hawla wa la quwwata illa billah ma ba'du. Wa la tutawwila amalika. Betul. Wa la tutawwila amalika fayusakkalu alayka amaluka faqad qaraba al-maut. Wa qul fi nafsika inni atahammalu mushaqqata al-yawma fala'alli amuta al-layla fa'asbir al-laylatu fala'alli amuta gadan fa innal mauta la yahjamu fil waqti makhsus wa halin makhsus. Wala tutawala, dan jangan memanjangkan siapa sambian amlika terhadap angan-angannya sambian fayusakkalu, maka sedikit alaika bagimu amaluka apa amalmu. Wala tutawila, dan jangan memanjangkan siapa dirimu amaluka terhadap angan-anganmu. Wa yusakkalu alaika, maka sedikit alaika bagimu amaluka apa amalmu. Imam Al-Ghazali menganjurkan kepada kita ini, jangan kita ini terlalu banyak angan-angan. Paham ya? Kalau kita terlalu banyak angan-angan, sedikit amal ini. Paham ya? Saya kepingin punya ini, angan-angannya. Paham ya? Jangan terlalu banyak angan-angan.
Paham ya? Jangan terlalu banyak angan-angan, pikiran-pikiran. Kalau terlalu banyak angan-angannya, akhirnya sedikit amal ini. Paham ya? Apa angan-angan bahasanya kan? Hah? Pengetero. Maturan apa pengetero ya? Bahasa Maduranya pengetero ya. Keinginan untuk ingin beli ini, jangan terlalu banyak. Sudah pasrahkan sama Allah. Paham ya? Sudah pasrahkan sama Allah. Allah pasti ngasih jalan keluar. Yang penting kita ini ibadah, beramal baik. Apa yang menjadi kewajiban kita lakukan. Halas. Allah yang nanti yang mencukupi kita. Waqad qarubal maut, dan sungguh-sungguh dekat al-mautu apa kematian. Wa qul fi nafsika, maka ucapkan fi nafsika terhadap dirimu, kata Imam Ghazali. Ucapkan kepada diri kita ini sendiri ya. Ucapkan kepada diri kita sendiri ini, inni atuhammidu musyakkah al-yawma, ini sesungguhnya aku, atuhammidu aku menanggung, al-musyakkah. Musyakkah itu musyakat. Apa musyakat? Musyakat ya. Musyakat itu kesibukan ya. Musyakat. Al-yawma, hari ini, fala'alli, maka akhirnya, al-mautu apa itu kematian, al-lailah di waktu malam. Artinya bagaimana? Katakan kepada diri kita ini, kata Imam Ghazali ya, bahwasanya aku ini atuhammilu, aku menanggung musyakkah, kerepotan, al-yawma hari ini, fala'alli maka sesungguhnya akhirnya, fala'alli maka akhirnya, al-mautu apa itu kematian, al-lailatu itu waktu. Katakan bahwasanya aku bakal mati, aku bakal kembali ya, aku akan menanggung itu kerepotan. Paham ya? Makanya kita ini jangan terlalu banyak pengetero, angen-angen apa? Angen-angen ya, pikiran ini, pikiran itu. Sudah pasrahkan sama Allah. Kalau kita terlalu banyak angen-angen, pikiran yang tidak jelas, maka amal kita ini sedikit, kata Imam Ghazali. Paham ya? Orang-orang dulu tidak pernah punya pikiran-pikiran apa yang mau dimakan besok, ya tamu besok. Itu orang dulu gitu. Kita dapat, misalnya tuh orang dulu itu dapat rezeki sekarang, dihabiskan sekarang. Besok itu mau besok. Kalau kita mikir besok, derma akan setahun ya. Bagaimana? Jangankan besoknya, seminggu dipikiri sudah, sebulan dipikiri. Orang dulu tidak ada. Paham ya? Makanya orang-orang dulu tenang hidupnya, tidak terlalu banyak angan-angan. Paham ya? Jangan terlalu banyak angan-angan. Dengarkan, ini Habib cuma menyampaikan apa yang menjadi ucapannya seorang ulama besar. Wasbir, dan sabarlah Anda ya, wasbir, dan sabarlah Anda alailah di waktu malam. Makanya kalau datang kematian di waktu malam itu sabar. Paham ya? Allah Ta'ala itu mengatakan sebesar-besarnya musibah itu kematian. Makanya apa kata Allah, idza musibatun fi musibah qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Apabila datang kepadamu satu musibah, maka ucapkan inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sesungguhnya inna lillah, sesungguhnya ini semua dari Allah. Wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, dan kepada Allah semua akan kembali. Miliknya Allah, dunia milik Allah, kita milik Allah. Paham ya?
fala'ali amuta gadan, fala'ali maka akhirnya al-mauta apa itu amuta mati siapa aku gadan waktu pagi. Jadi orang itu kalau udah malam pagi itu sudah ya, kalau udah waktu malam waktu. Fa innal mauta maka sesungguhnya kematian la yanjamu ya, la yanjamu tidak tertentu apa itu mati fi waktil mahsus di dalam waktu yang ditentukan. Mati itu tidak ada yang tahu, moro-moro datang mati itu. Dengarkan ya, tidak ngomong-ngomong mati ini ya. Idza jaa ajaluhum la yastakhiruna sa'atan wa la yastaqdimun. Kalau sudah datang kematian, tidak bisa ke depan, tidak bisa. Idza jaa ajaluhum, apabila datang itu ajalnya manusia, la yastakhiruna sa'atan wa la yastaqdimun, tidak bisa diakhirkan, tidak bisa dikedepankan. Sudah waktunya sudah halas. Waktunya kapan, Beb? Kalau sudah pagi jam sekian, jam 8 lebih 5 menit, jam 10 lebih 10 menit, pas itu ya, pas. Tidak bisa ke depan. Kalau sudah waktunya jam 10 meninggalnya, tidak mungkin jam 11. Kalau sudah meninggalnya jam 11, tidak bisa, mungkin tidak bisa jam 12. Begitu kematian. Wahalin mahsusin, dan tingkah ya yang dikhususkan ya, ditentukan. Tidak ada ya waktu yang khusus begitu, tidak ada. Mati akan datang tiba-tiba kepada kita, dan semua orang tidak akan tahu kapan mati kita ini datang. Paham ya? Ada yang muda, ada yang tua, ada yang sehat mati ya, malah yang sakit masih dikasih sehat, malah yang sehat mati. Paham ya? Jadi mati ini tidak ada yang tahu. Jadi mati ini tidak khusus begitu. Paham ya? Wasin mahsusin, dan juga tahun yang ditentukan ya. Falabudda maka harus ya, minajumihi, dari datangnya kematiannya seseorang ya. Walabudda kalau bahasa Maduranya itu tak akan yang punten, artinya harus ya, minujumihi, dari datangnya kematiannya orang. Jadi kematian itu pasti datang kepada kita. Fasta'dat lahu aula, fasta'dat lahu ay tahzi'u, ay lahu, maka bersiap-siaplah lahu bagi kematian, aulah itu lebih utama ya. Jadi orang itu kalau mempersiapkan untuk kematian ya, fasta'dat ya, maka bersiap-siaplah lahu dari kematian, aulah itu lebih utama, minas tadil dunya, dari persiapan untuk dunia. Jadi orang itu harus lebih mengutamakan ingat kematian daripada ingat dunia, kata Imam Al-Ghazali. Paham ya? Jadi ingat terhadap kematian, aula itu lebih utama daripada orang ingat kepada dunia. Mati, ingat mati. Ya Allah. Kenapa Habib? Karena kematian itu wajib bagi kita.
artinya akan datang, semuanya akan mati. Makanya ada sebagian pepatah mengatakan kalau hidup itu sunnah, mati wajib. Ya, sunnah. Kenapa? Kalau sudah orang itu hidup pasti menghadapi kematian. Makanya orang itu kalau sudah keluar dari kandungan ibunya, ya, hidup, tapi akhirnya akan mati. Paham ya? Dan ingat kematian, kata Imam Al-Ghazali, itu lebih utama daripada orang itu ingat kepada dunia. Kalau zaman sekarang kan banyak lupa, ya, lupa mati, ingat dunia. Tidak ingat mati, dunia dok. Wa anta ta'lamu annaka la tabqa fiha. Wa anta, dan dirimu, ta'lamu, tahu siapa dirimu, annaka, sesungguhnya dirimu, la tabqa, tidak langgeng siapa dirimu, fiha, di dalam dunia. Sampai tidak bakal langgeng di dunia. Kapan sih? Berapa tahun sih? Tidak ada yang tahu. Ya, ini kata Imam Al-Ghazali, wa anta ta'lamu annaka la tabqa fiha. Wa anta, dan dirimu, ta'lamu, tahu dirimu, annaka, sesungguhnya dirimu, la tabqa fiha, tidak akan langgeng dirimu, fiha, di dalam dunia. Kita hidup ini tidak langgeng di dunia. Paham ya? Tidak langgeng kita hidup ini. Berapa tahun kita ini? Ya, makanya Nabi mengatakan umur ummati baina sittin wa sab'un. Umurnya umatku itu paling sudah pol 60 dan 70, di antara itu sudah. Kalau udah 60 ke atas, ya 70 alas. Paham ya? Itu umur. Makanya sebagian ucapan batul ulama, kalau sudah umur 40 tahun ini sudah merasa ini, makan sudah mulai dikurangi, makan ini mulai dikurangi. Kalau udah begitu sakit, ya, aduh ini tidak boleh, saya ini nanti darah tinggi ini. Tapi kalau masih di bawahnya 40 enak aja makan. Tapi kalau sudah di atasnya 40, mulai jaga makanannya, ya, mulai jaga aktivitasnya, kerja. Kalau ngoyo sedikit mulai ngos-ngosan, karena bertambah usia ini. Ya, dulu sampai kuat masih di bawahnya 40, di atasnya 40 mulai terganggu sudah, mata juga begitu, telinga juga begitu, ya. Kalau usia 25 terang mata ini, usia 40 ke atas mulai bulat sudah, ya. Mulai minta bantuan kacamata, pandangan sudah mulai berubah, ya. Ini yang perlu kita pikirkan begitu. Tenaga juga begitu, biasanya kuat, ya. Sampai bawa barang 25 kilo, 30 kilo, 40 kilo, masih usia 30 tahun mampu untuk mengangkat. Di atasnya 40, 45, 50, oleh sudah ngos-ngosan. Nah, umur itu bertambah, sedangkan kesehatan tubuh ini mulai berkurang. Paham ya? Jadi lebih banyak kita mementingkan ingat kepada kematian. Jangan merasa kita ini sehat saya. Dengarkan, supaya nyambung ini, ya. Saya sehat beb, ini beb saya sehat. Umur berapa sampai? 30 beb, tak lagi sampai mulai sudah umur 40. Itu ya. Kau tahu beb, Habib merasakan. Paham ya? Habib merasakan itu, mulai duduk sudah lama sedikit keringging, ya, mulai begitu. Tambah usia, tambah umur. Harus ingat kematian, bahwasanya dunia ini tidak akan kekal bagi kita di dalam dunia ini. Kita tidak bakal selamanya di dunia, kita akan kembali kepada Allah.
illa muddata yasiratan, kecuali waktu yasiratan yang sedikit. Kita ini cuma sedikit hidup di dunia ini, waktu sedikit. Dengarkan omongannya Habib ini. Habib menyampaikan apa yang menjadi ucapan seorang ulama besar. Hidup di dunia ini waktunya sempit, hidup di dunia ini waktunya sedikit. Kadang-kadang ada orang lahir sekarang, nanti mati, nantinya meninggal. Cuma berapa menit, berapa jam. Paham ya? Waktu kita ini dulunya sedikit, kata Imam Al-Ghazali. Oh, saya 70 tahun, Beb. 70 tahun itu sedikit dibandingkan hidupnya kita kelak di akhirat. Sedikit hidup ini. Oh, saya 80 tahun, Beb. Sedikit itu daripada kehidupannya kita kelak di akhirat. Abadan. Selamanya kita hidup di akhirat ini. Makanya sebagian ulama mengatakan manusia hidup di atas bumi ini akan mendapat balasan dari Allah. Ya, apabila amal di dunia ini baik, maka dibalas oleh Allah besok di akhirat dengan balasan yang baik. Paham ya? Tapi kalau naudzubillah, kalau amal manusia itu jelek, dah ibadah, dah beramal soleh, maka juga Allah akan balas amal itu dengan balasan yang jelek. Apa balasan yang jelek? Ditempatkan ke neraka orang itu. Paham ya? Wala allahu, dan akhirnya lahu bagi wala allahu, dan akhirnya bagi orang la yabqa, yang tidak langgeng min ajlika, dari ajalmu, illa yaumin wahid, kecuali hari satu. Illa yaumin wahid, kecuali hari satu. Au nafsun wahid, atau diri satu. Nafsun, ya, diri satu. Faqadir hada fi qalbika, maka mikir-mikirlah siapa Anda, ya, maka mengira-ngira siapa Anda hadza, kepada ini, hadza ini, fi qalbika, di dalam hatimu, kulla yaumin, setiap hari. Pikirkan setiap hari ini, kata Imam Al-Ghazali. Ya, kalau kita ini bakal mati, dipikir. Ya, setiap hari kita duduk di majelis ini, pikir, ya Allah, saya mati nih, ya apa ya, akhirnya hidup saya ini bagaimana nih ya. Pikirkan ini, saya surga apa neraka ya. Pikirkan ini, kata Imam Al-Ghazali. Ya, renungkan ini, pikirkan ini. Amal saya diterima apa enggak ya? Pikirkan ini. Saya husnul khotimah apa su'ul khotimah ya? Pikirkan ini setiap hari. Ya, kalau kita sudah kumpul, jangan kita ini mikir kalau sudah duduk di majelis taklim mikir. Ya Allah. Tapi ke Pak Pulo hilang sudah, ke Pak Buma hilang sudah. Jangan setiap hari pikir, ya Allah. Makanya kalau kita mikir seperti itu, insya Allah kita selamat. Kita duduk ya di Pak Buma, ada maksiat, ya Allah, dosa ini, ya Allah. Ya Allah, minta maaf saya, ya Allah, selamat. Paham ya? Pikirkan ini semua. Wa kallif nafsaka sabra ala taatillah. Wa kallif, dan perintahkan nafsaka, terhadap nafsumu, as-sabra, terhadap kesabaran. Wa kallif nafsuka sabra, dan perintahkan nafsuka terhadap nafsumu, artinya perintahkan nafsumu as-sabra, kepada kesabaran, ala taatillah,
terhadap ketaatan kepada Allah. Ayo perintahkan diri ini supaya kita menjadi orang yang taat dan sabar. Ya, sabar. Berangkat ngaji dingin, capek, saya harus berangkat. Saya harus berangkat. Saya harus sabar karena ini pahala buat saya. Ini ganjaran buat saya. Begitu. Bukannya aduh tedung lah prai hello. Tuh, lesogo tedung lah tak ngaji. Jangan. Ya, ayo perintahkan diri ini menjadi orang yang sabar untuk urusan ketaatan kepada Allah. Ya, waktunya berangkat ngaji, paksa diri ini. Ayo paksakan, perintahkan diri ini. Saya harus berangkat ngaji. Lah nyampe duduk di majelis ilmu jangan tidur. Ya, biar masuk ilmunya. Iya. Apa yang disampaikan dicerna, diamalkan. Maaf aja kalau Habib boleh cerita dulu di pondok begitu. Habib kalau ngaji itu di depan Habib. Jadi kalau tidur itu kadang dikutek sama teman yang sering waktu subuh, waktu di pondok dulu. Ya namanya kadang santri ini malam bangun dia, kadang mutolaah sampai malam. Anak pondok itu kerjaannya selain hikmat ya di pondok dulu, nah gitu, kecuali kebule dia yang hikmat sama guru lain. Ya santri-santri ini yang tidak hikmat, yang tidak ngebulet ya, yang tidak menghodamkan dirinya kepada pondok dan pesantren dan guru, ya ilmu yang dicari malam kadang. Karena Habib kalau ngaji di depan, kadang sama ya ini sama guru diterapin begitu. Begitu. Kadang kaget kadang. Paham ya? Jadi supaya masuk ilmunya. Paham ya? Jadi perintahkan diri ini untuk sabar untuk urusan taat kepada Allah. Yauman, sehari, fa yauman, maka sehari, fa innaka, maka sesungguhnya dirimu, lau qadartal baqa'a khamsina sanatan, fa innaka, maka sesungguhnya dirimu, lau qadarta, apabila qadarta, mengira-ngira dirimu, al-baqa'a, di dalam kekekalan, khamsina sanatan, 50 tahun ya. Jadi kau merasa umur 50 tahun, fa'alzimtaha sabra, maka menetapkan siapa sambian, netaplah ya, menetapkan Anda terhadap khamsin as-sabra, terhadap kesabaran, artinya kesabaran ala taatillah, terhadap ketaatan kepada Allah ya. Makanya apa kata Imam Ghazali, seandainya kau ini dikasih umur 50 tahun sama Allah, maka tetapkan kesabaran di dalam 50 tahun itu untuk ketaatan kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Nafarta fastashibta alaika, maka lari terhadapmu. Nafarta fastasibta alaika, maka hianat siapa dirimu, alaika, terhadap dirimu. Fa in fa'alta, apabila melakukan dirimu dzalika, itu semuanya, farahta, maka bahagia, senang dirimu, indal maut ya, apabila menghadapi kematian,
farhan dengan bahagia, farhan ya, farhan bahagia, senang. Jadi Imam Al-Ghazali mengatakan kalau kau ini berusia umur 50 tahun tapi digunakan untuk kesabaran dan ketaatan kepada Allah, ya, maka kau menjadi orang yang bahagia, senang, kata Imam Al-Ghazali. Kapan itu senangnya beb, kebahagiaan itu beb? Indal maut, apabila datang kematian. Ya, hidup 50 tahun, 60 tahun, 70 tahun, sabar kita hidup, tapi sabar kita gunakan untuk ketaatan sama Allah, ibadah, ya, cari nafkah, ya. Semua umur ini digunakan untuk ketaatan sama Allah, maka akan mendapatkan kebahagiaan. Manusia itu kapan? Indal maut, apabila datang kematian. La akhir lahu, yang tidak ada keakhiran lahu bagi orang, ya. Fa in syaufatta wa syahadta ja'akal maut. Fa in syaufatta wa tasyahalta ja'akal maut ala akhirih. Ya Rabbana tarafna bi'annana tarafna wa annana syarafna lallah syarafna fawqur silukul wastur lana al-awrati wa amini rawati wa gfir li walidina rabbi wa mauludina دمع أبناء أو جيرة أو صوبة والمسلمين أمين ربي فاسمع فوقنا وجود من لا بابتسام منا بالمصطفى رسول نحظى بكل سليم صلى وسلم ربي عليه عبد الحب وآله وصحبه والحمد لله بالبر والتناهي والحمد لله البدن القبول تمر رسوله وعلى حضرتنا برسول سيدنا وحبيبنا محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم انا نسالك علما نافعا وعملا مقبولا ودعاء مستجابا ودينا قيما وقلبا واسعا برحمتك يا ارحم الراحمين. اللهم انا نعوذ بك من علم لا ينفع ومن قلب لا يشاء ومن عمل لا يرفع ودعاء لا يسمع ونفس لا تسمع برحمتك يا ارحم الراحمين. صلى الله على سيدنا محمد النبي الامي وعلى اله وصحبه وسلم. سبحان ربك رب العزه عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. بسم الله صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Jam berapa tahun hadrannya, Dok? Hah?